Dobro jutro, dame i gospodo, ljubitelji zdravlja i neprijatelji budilnika. Večeras pričamo o snu, onom čudesnom fenomenu zbog kojeg vaša baka kaže ništa ne liječi kao dobar san. A vi ste to zamijenili TikTokom do 3 ujutro i Red Bullom u 7. Jer realno ko još danas spava 8 sati? To je postalo urbana legenda. Kao ledeni dan u julu ili korisnički priručnik koji ste stvarno pročitali. Priča se da postoji, ali niko to nije vidio. A san, gospodo, nije luksuz, to je osnovna biološka potreba. Tokom sna vaš mozak aktivira takozvani glimfatički sistem, prirodnu perionicu koja briše toksične ostatke dana, uključujući i stvari povezane sa demencijom. Ako to ne uradi, zadržite otpad i budite se kao kanta. Poznat vam je taj osjećaj, a? Zamislite to ovako. Kad ne spavate dovoljno, to je kao da radite noćnu smjenu bez da vam iko plati. Mozak pokušava da sredi haos, ali vi mu stalno prekidate smjenu. Rezultat? Budite se mamurni bez alkohola, nervozni bez razloga i gladni za stvarima koje vaše tijelo ne treba. Kao što su burek u 1 noću ili poruka bivšoj u 2:30. Ili ovo opet za bivšu bilo bez veze, ja? Ajde, dobro, ajde dalje. I da ne bude zabune, nedostatak sna nije samo malo sam umoran. To znači više kortizola, hormona stresa. Znači poremećeni hormoni gladi, leptin pada, grelin raste. Pa jedete kao da sutra ne postoji. Znači oslabljen imunitet. Ljudi koji spavaju manje od 6 sati imaju do 4 puta veći rizik od obične prehlade. A mozak bukvalno ne zna gdje udara. Zaboravite ono, ne sjećam se gdje sam stavio ključeve. Ovo je više, zaboravio sam da imam obaveze i djecu. Dugoročno, više rizika od dijabetesa, depresije, gojaznosti, hipertenzije i, da, veće šanse da umrete ranije. I to nije neka metafora u fazonu umrijećeš od umora, već konkretno veća smrtnost. Pokazano kroz desetine naučnih istraživanja. Nedostatak sna skraćuje život i to ti ne kaže baba, već meta-analize na hiljadama ljudi. I sad dolazimo do onih ljudi koji kažu ali meni je 5 sati dovoljno. Da, i meni je dovoljno da jedem samo ćevape, ali ne znači da će mi jetra tapšati. 5 sati sna možda ti je navika, ali nije dovoljno. To što se navikneš na funkcionalni haos ne znači da si zdrav. Zvanične preporuke kažu odrasli treba da spavaju 7 do 9 sati. Djeca više jer im mozak raste. I ne naspavaš se vikendom. Tako ne radi mozak. To je kao da cijelu sedmicu ne piješ vodu, pa u subotu popiješ bure sa česmom. Ne ide. I da, nije svaki san dobar san. Ako zaspiš sa telefonom na licu, probudiš se 4 puta jer komšijin pas vodi live raspravu sa mjesecom i u 2 ujutro se sjetiš da si u 4. osnovne učiteljici rekao gospođice mama. To nije odmor, to je mentalni paintball. Pravi san dolazi u fazama i to nije pjesnički izraz, nego doslovno. Vaš mozak svake noći prolazi kroz cikluse koji se sastoji od 2 velike kategorije. Non-REM i REM. Brzo pomjeranje očiju. Non-REM faza je kao generalno čišćenje. U njoj tijelo spušta temperaturu, usporava disanje i otkucaje srca i kreće u popravku. Tada se luči hormon rasta, regenerišu se mišići, puni se imunitet, a mozak obavlja defragmentaciju. Briše ono što je nebitno i pravi prostor za sutrašnje gluposti koje ćemo upamtiti. Nakon toga dolazi REM faza. Ona zanimljiva, puna snova, bizarnih zapleta i susreta sa bivšim profesorima iz osnovne škole u svemirskom brodu. Ali nije REM tu samo da vam mozak napravi crtić bez budžeta. Tokom REM-a se konsoliduju emocije, sjećanja i kreativnost. Tu mozak uzima ono što ste doživjeli, dodaje malo začina, upakuje u iskustvo i šalje u duboko pamćenje. Doslovno, ako ne dođete do REM-a, vaša sjećanja ostaju kao nedovršeni Word fajlovi. I tako se ciklusi smjenjuju, 4 do 5 puta svake noći. Ali ako spavate 4 sata jer ste do 2 gledali kako majmun vozi bicikl ili ako mene upravo sad gledate nakon ponoći, preskočili ste pola čitavog sistema. Kao da perete veš samo deterdžentom, bez ispiranja. Nećete umrijeti odmah, ali vremenom
ljudi će vas početi izbjegavati, jer ni vi ne znate šta ste, ni gdje ste, ni zašto ste gladni i ljuti u isto vrijeme. E sad, kako doći do dobrog sna? Ne trebaju vam ni aplikacije koje mjere san, ni pametne narukvice koje vibriraju kad ne spavaš dovoljno, a pogotovo ne one tablete što počinju sa mel, a završavaju sa tonin, koji kupiš jer je neko na Instagramu rekao da djeluju. Ono što treba jeste dosadna stvar zvana rutina. Prvo, idi u krevet svaki dan u približno isto vrijeme. Mozak voli red. Drugo, sat vremena prije spavanja. Nema ekrana. Plavo svjetlo ubija melatonin i umjesto da spavaš, mozak misli da je podne u Amazoniji. Treće, soba hladna. Idealno 18 stepeni. Tvoje tijelo bolje ulazi u san kad mu opadne temperatura. Četvrto, nema kafe poslije podne. Kofein ostaje aktivan 6 do 8 sati. Nema varanja sa meni ne smeta. Smeta, samo si navikao. I peto, ne jedi pred spavanje. Varite dok spavate pa se onda pitate zašto se budite znojavi i polumrtvi. I još nešto, prestanite gledati snove kao nešto nevažno. Snove ne razumijemo potpuno, ali znamo da igraju važnu ulogu u emocionalnom balansiranju. I kada ne sanjaš ili ne spavaš dovoljno da dođeš do REM faze, emocionalno si tupa verzija sebe. Zato su ljudi koji ne spavaju često uznemireni, razdražljivi i iskreno naporni. San je najjeftiniji lijek koji postoji. Svako večer ti se nudi besplatno, bez recepta i ti ga odbijaš. Za šta? Za još jedan video, za još jednu seriju, za 5. epizodu True Crime dokumentarca o serijskom ubici koji nikad nije spavao. Vidiš uzorak? Možeš ti brojati kalorije, trčati, nositi sportski sat, piti suplemente, glumiti zdravlje pred drugima. Ali ako ne spavaš, brate, sve to je kao da pereš auto dok ti curi ulje iz motora. Spavajte. Ne da biste izgledali bolje, nego da biste bili sposobni da uopšte razmišljate, volite, hodate i pamtite. Spavajte, jer zdravlje nije ono što radimo kad je kasno, nego ono što radimo svaki dan i svaku noć. A sad da ne ispadne da smo zaboravili prave heroje današnjice. One koji nemaju luksuz da spavaju kad im se spava, jer neko mora da bude budan dok ostatak svijeta sanja jednoroge. Medicinske sestre, vozači, pekari, noćni čuvari, ljudi u call centrima, novinari u panici pred Vi niste neodgovorni. Vi ste žrtve rasporeda koji je osmislio neko ko očigledno nikad nije imao REM fazu. I da, rad u noćnim smjenama ozbiljno remeti cirkadijalni ritam. Naš unutrašnji biološki sat koji zna kad je dan, a kad je noć i koji se ponaša kao razmaženo dijete čim ga poremetiš. Ljudi koji hronično rade noćne imaju veći rizik od metaboličkih poremećaja, kardiovaskularnih bolesti, depresije i, pogodi šta, problema sa snom. Jer kad ti je dan obrnuto, mozak je zbunjen kao GPS u tunelu. Ali ne očajavaj, ako si među tim hrabrim zombijima koji rade kad svi drugi hrču, učini šta možeš da sačuvaš ono malo sna što ti ostane. Zatamni sobu, obavezno. Koristi masku za oči. Bijeli šum. Ne odgovaraj na poruke i objasni familiji da samo da te nešto pitam u 10 ujutro nije simpatično. Nego zločin protiv zdravlja. San možda ne možeš ukrasti nazad, ali ga možeš poštovati. A tvoje tijelo će ti biti zahvalno svaki put kad uspiješ da mu daš ono što mu stvarno treba. Ne dijetu, ne magnezijum, ne podcast o produktivnosti, nego mrak, tišinu i par sati mira bez telefona. Dr. Zdravko Dren vas pozdravlja i poručuje: zatvori oči i otvori šanse da sutra ne budeš funkcionalni zombi sa podočnjacima. Laku noć i neka vam mozak konačno očisti kuću.